Sabali pa nga report ni Idol Lawrence. Inteman na sudlianan, deti na isiyangkat, idi kalman apong selebrasyon. Iti may kasagasot ket walo nga panagkasangay daydi Presidente Ferdinand Edwin Marcos. Dati panagkasangay na iti kalman nga inatendaron apo iti First Family. Manipod apo dita nga City of Batak. IFM News. Lokal. Nagbalin ana isang sangayan ti panakaselebrar ti maikasangagasot ket walo panagkasangay ni sigud a Presidente Ferdinand Marcos Sr. kalpasan a sinelebraran ti mismo agdama Presidente ani President Ferdinand Marcos Jr. Babaen iti naindaklan a programa kadwa ti pamilya ken papagayam na iti syudad ti Batak idi Malem Kalman. Iti panagturong ti news team ti IFM News ket naimatangan tayo ti panagserekda iti Immaculate Conception Parish iti nasa o a syudad ket kalpasan na iti umuna a pamilya kadwa dati former First Lady Imelda Marcos ken digiti kabagyanda ang nagturong iti nakaisayang katan ti wreath laying ceremony kalpasan na ket nagibunong da kadagiti medical supplies kadagiti ilili ti Ilocos Norte ken rin namananda dagiti agkakaimas aluto tinatnateng nga inbida dagiti ilili ti Ilocos Norte babaen tinatnateng cook-off. Iti panagsarita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kabayatan ti wreath laying ceremony ket ditoy alinagip na dagiti nasursuro na iti amana akas iti panagsakripisyo no kayat iti maysa nga individual nga agbalin ang nasaya at Ilocano wenno Filipino. It is a legacy of service. It is a legacy of sacrifice. It is a legacy wherein he made it very clear to us that if you are going to be a good Ilocano, if you are going to be a good Filipino, then you must be willing to sacrifice everything, including your life, for the Filipino, for the Philippines. Dapo iti daytoy ket mangnamnama dagiti Ilocano nga adupay ti serbisyo nga inda malakam manipod iti pamilya Marcos. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.